sambil memegang Quran dengan sahabat itu, melihat surah Al-Hadid. Ustazah kata apa masa tu? Ya Allah, sedapnya ayat ni kak, sedapnya ayat ni, sedapnya ayat ni, sedapnya ayat ni. Timbul satu persoalan, aku tak pernah baca ke Quran? Tak pernah baca ke Quran? Pasti jawapannya tuan-puan, kita pernah baca Quran. Kita sudah khatam Quran. Dalam bulan Ramadan kita khatam Quran paling kurang. Tapi kenapa setiap kali kita melihat ayat Quran, kita seakan-akan belum pernah mengkajinya? Kita seakan-akan tak pernah baca. Kita seakan-akan tak pernah menikmati ayat tersebut. Jadi apa dengan kita tuan-puan? Ustazah pada hari itu tuan-puan sungguh-sungguh diajar oleh Allah cukup-cukup untuk mengetahui satu hakikat, kamu belum benar-benar baca Quran dengan sebenar-benar tilawah. Sebab bila kita kata tilawah daripada perkataan tala, tala ni maknanya apa? Mengikuti Al-Quran, bukan semata-mata baca. Masa tu tuan-puan, ya Allah, ustazah berdoa, wahai Allah, panjangkanlah umurku ya Allah, agar aku masih punya kesempatan untuk membaca Al-Quran, masih punya kesempatan untuk tadabbur Al-Quran, masih punya kesempatan untuk melihat, menghayati dan menikmati tiap-tiap kalam Engkau ya Allah. Ustazah tanya pada anak-anak tahfiz dekat tempat Ustazah Madinatul Hufaz pada hari Rabu lepas. Saya tanya, anak-anak hafaz Quran rasa nikmat ke rasa stres? Sebab boleh jadi datang mak suruh, cikgu suruh, kakak suruh. Anak-anak itu bercakap dengan jujur. Ramai daripada mereka bahkan sudah hafal 30 juzuk menjawab, sikit-sikit tu adalah rasa nikmat. Kalau sikit-sikit rasa nikmat, maknanya banyak-banyaknya rasa apa? Rasa tertekan. Sebab itu tuan-puan, ramai orang sudah hafal Quran, tapi setelah hafal Quran, Al-Quran tidak lekat di hatinya. Tak lekat. Dan ustazah ketakutan ketika mana membaca sebuah hadis, dan ustazah baca di hadapan anak-anak tahfiz itu, banyak sekali kata Nabi di kalangan orang munafik daripada golongan umatku adalah qurra yang membaca Quran. Macam mana kita baca tuan-puan? Takut tak dengar? Ramai sekali dari kalangan orang munafik di kalangan umatku adalah dari kalangan qurra yang membaca Quran, bukan tak pandai baca Quran. Allahu Akbar. Lalu ustazah cakap dengan anak-anak tahfiz, anak-anak, rugi 3 tahun kamu hafaz Quran, 4 tahun, 2 tahun kamu hafaz Quran, tapi kalian tidak menikmatinya. Padahal setiap ayat, setiap kalimah untuk dinikmati, dihayati. Dan Allah pasti akan mempermudahkan hafazan, memudahkan simpanan Quran dalam hati orang-orang yang menikmati. Bukti dia tuan-puan, tadi ayat 3 yang ustazah cakap sangat mudah untuk dihafaz. Boleh jadi tuan-puan di hadapan ustazah sekarang sudah menghafalnya. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Ketika kita nikmati ayat itu sangat ingin untuk duduk dalam hati kita. Senang nak hafal. Tengok ayat pertama apa dia? Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardh wa huwal azizul hakim. Ayat kedua, lahu mulkus samawati wal ardh yuhyi wa yumit wa huwa bikulli syai'in qadir. Sangat jadi senang untuk hafaz ayat-ayat itu. Sebab kita sudah nikmati, kita hargai ayat-ayat Allah itu. Jadi tuan-puan, kuliah kita adalah kajian Al-Quran. Hari ini surah Al-Qasas, untuk kita nikmati, untuk kita hayati, untuk kita jiwai. Nanti ayat itu akan mendarah daging dalam diri kita, akan bertambah iman dan yakin. Lalu ya, insyaAllah ni masuk dah lah, tak ada cerita lain dah. Ya, kita masuklah ke ayat yang ke-7. Mari sama-sama kita baca ayat 7 dan 8. Ya, kita baca sama-sama insyaAllah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti 'alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayk wa ja'iluhu minal mursalin. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Dan kami ilhamkan kepada ibunya Musa, susuilah dia, dan apabila engkau khawatir terhadapnya, hanyutkanlah dia ke sungai Nil, dan janganlah engkau takut, jangan pula bersedih hati, sesungguhnya kami, yakni Allah, radduhu ilaik, akan mengembalikan kepadamu dan menjadikannya, yakni Nabi Musa, salah seorang rasul. Maka Nabi Musa dipungut keluarga Fir'aun agar kelak dia menjadi musuh dan kesedihan bagi mereka. Sesungguhnya Fir'aun dan Haman bersama bala tenteranya adalah orang yang bersalah. Nabi Musa, ibu Nabi Musa ni sangat takut pada asalnya, bimbang, khawatir. Ini yang selayak dan semula jadinya bagi seorang ibu yang melahirkan anak laki-laki dalam keadaan Fir'aun ataupun penguasa ketika itu berhasrat untuk membunuh seluruh anak laki-laki. Lalu apa yang Allah perintahkan kepada ibu Nabi Musa? Allah kata susukan anak tu, susukan sampai dia kenyang. Subhanallah, perintah menyusukan itu juga syarat dengan hikmah. Allah datangkan ilham pada ibu Nabi Musa, kekuatan, keinginan, kehendak untuk menyusukan anaknya Musa tadi, dan hikmah. Di antara hikmah menyusukan tu tuan-puan, ini di antara Allahu a'lam, Allah lebih mengetahui sekalian yang tersirat. Pertama, supaya baby itu tak nangis, supaya baby itu kenyang. Baby bila kenyang tuan-puan, dia akan rasa mengantuk. Itu di antara hikmah yang tersirat. Susukan, biar dia kenyang, biar baby itu tenang, biar baby itu tak menangis mengaung. Satu. Yang kedua tuan-puan, untuk dibiasakan bayi itu dengan susuan ibunya. Betul kan? Seorang bayi itu akan sangat mengenal susuan ibunya, cara ibunya menyusukan. Masya Allah, ya, ketika mana anak itu didakap oleh seorang ibu, anak itu tuan-puan didekatkan dengan dada ibunya. Anak itu merasa tenang ketika menyusu kerana mendengar rentak jantung ibunya. Dan macam-macam lagi yang tersirat. Pokok pangkalnya tuan-puan, nak dibiasakan bayi ini agar dapat mengenal, nah ini dia ibu kamu. Cara dia menyusukan, susuannya, ya, rentak jantungnya, semualah, ya, sentuhan dakapannya, susukan. Sebab
hujung cerita ni tuan-puan, nanti akan dicari seorang ibu susu yang menenangkan anak ini. Sebab dah test dah dengan orang lain, dia tak nak. Dia nak cari ibu susu yang adalah ibunya. Itu kemudian kita akan lihat